All right, my boy, go back to Alex Switch. Good morning, good afternoon, and good evening from here. Right now, so I talk to us a couple of things that happen for Nigeria. E be like say Nigeria season film, e no dey ever dey end. And I dey talk to una so, some Nigeria don lament say like this now, so the way NEPA take dey give their light for Nigeria for 24 hours, so say e be like say federal government don mistakenly transfer ASUU money to NEPA office. Right about now, so you no understand the kind 24 hours dem be like say NEPA dey give to them. Moving as I dey talk to una so, Asari Dokubo don burst like say Jamil, dem no fit give Tompolo that 4.3 billion contract, say because him na be the lion of Niger Delta, na him get level pass, say no Nigerian military go fit enter a camp, say because him too solid. Say this contract be like say federal government give to Tompolo, say na him dem suppose to give am to. But if we observe wetin Asari Dokubo dey do, we go see say Asari Dokubo, e head no correct, because ever since wey be like say amnesty level dey happen, Tompolo, you never hear a voice come outside come dey talk anyhow for social media, dey make, dey rant. Time wey be like say Asari Dokubo take tranquil do things underground, e dey attack Mazi Nnamdi Kanu, at the same time e dey attack Peter Obi. No be like say we dey support wey be like say wetin him dey do against these two people, but him wey be like say he call himself freedom fighter, he call himself say na wetin call am amnesty, he call himself this, that one. He no know where suppose channel e energy go. Right now, this say Asari Dokubo so, na him don still create some kind force wey be like say dem want to counter ESN, be like say Mazi Nnamdi Kanu create to secure the farmland of Biafra, wey be like say make parents for fit dey go farm. But e say na all those people be problem. Say Peter Obi be like say the campaign suppose dey prison. Right about now, the federal government don wail Asari Dokubo, wail Tompolo, dem come decide say na Tompolo na fit this job. That is why they give Tompolo this job. Although say the job don cause so many, many chaos, many, many crises for the creek among themselves. But that one aside, as I dey talk to una like this now, so Dave Umahi don burst like say like this so, say Peter Obi get integrity, e get empathy, e get iniquity, abi equity, I no know wetin they call am, e get everything, but e prefer and in support, and e know say na Jagaban na go win this 2023 presidential election. Even I look around, look the way Nigerians still dey predict or till dey say who wan win, e shows to Nigeria say there's nothing like election in Nigeria history, is selection. Because right about now, a lot of people dey campaign for Peter Obi, Peter Obi, Peter Obi. But the truth of the matter be say, no be the voice of the people dey count during election, during the announcing of the result. Because when INEC go dey for closed door with some cabals wey be like say they put them in place with the promises wey be say they promise them, the millions of Nigeria wey dey shout Peter Obi here and there, they no go dey there. But cabals wey be like say they put those INEC people in power, na them dey tell us, okay, like this, see who you want and now make it be the winner. Come on, don't forget like video, comment, subscribe, and share to all social media platform. And if na your first time dey come across our channel, please just make you subscribe before you jump out of this. One of my people, one more.